ech hei eppes opgepecht. Dir kënnt alleguer gesinn. Kënnt Iech einfach denken, stellt Iech einfach elo sou en Hamburger vir, e giff se wierklech sou op engem op engem Frittestand gesinn. An do huet bestëmmt schonn een oder den aneren sech gefrot, wisou hunn ech elo Loscht op deen Hamburger oder op déi Fritten, obwuel ech iwwerhaapt keen Honger hunn? Voilà, dat ass zum Beispill eng vun de Froen, déi an der Fouer Science Aktioun beäntwert gëtt. Dat heescht, dat ass eng Aktioun vum Fonds national de la recherche mam, an Zesummenaarbecht mat der Lëtzebuerger Gemeng. A fir de Fonds national de la recherche steet de Mister Science, dat ass deen heiten, a fir d'Stad Lëtzebuerg steet de Lemmy. De Lemmy ass d'Maskottche vun der Schueberfouer, dat heescht d'Lamm aus dem Hämmelsmarsch. Voilà, an dat Schof, dat stellt sech e ganze Koup esou Froen, eben och elo déi, déi ech Iech gestallt hunn, Firwat hu mer esou schrecklech Loscht op Frittéiertes? An da gëtt dat, da gëtt dat e bëssen an engem Comic erkläert, an dat Ganzt, dat ass vum Andy Genen ass dat gemoolt ginn, a mat e puer Explikatiounen dobäi. Voilà, datt een dat da versteet, datt zum Beispill fettegt Iessen, dat huet näischt mat eisem Mo ze dinn. Dat heescht, eise Mo, dee gëtt zum Beispill guer net gefrot, ob mir Fett wëllen oder net. Dat gëtt just am Kapp, wou dat gestéiert gëtt, well duerch d'Fett vill Dopamin ausgeschott gëtt. Dopamin mécht ee frou an en plus mécht den Dopamin och nach, datt eng Erfarung gutt gespäichert gëtt. Dat heescht, fettegt Iesse gëtt direkt als Enormt Gléckserliefnis gespäichert an doduerch kënnt een sou schlecht sou schlecht oder laanscht. An et ass eng eenzegaarteg Aktioun an an Europa mol op jiddefalls. Ech hat just eng Kéier an Amerika um Internet fonnt, datt et eng ähnlech Aktioun giff ginn, awer net elo mat Plakater. Dëst Joer sinn d'Plakater och vill méi grouss wéi d'lescht Joer, dat heescht et ass elo ee Meter op ee Meter 50 e grousse Banner. Dat heescht dëst Joer sollen se och besser ze fanne sinn. Jo, also just nach zum Schluss, Firwat maache mer déi Aktioun op der Schueberfouer? Also mäi Beruff ass et u sech fir Leit ze sensibiliséieren zu de Wëssenschaften, fir ze soen, okay, Wëssenschaft ass net grad esou dréche wéi der iech dat virstellt, ka Spaass maachen an natierlech läit eng grouss Zukunft an deene Beruffer. Mä dofir maache mer esou Aktioune wéi de Science Festival oder d'Researchers Night, awer dat sinn esou Aktiounen, wou Leit kommen, déi scho presensibiliséiert sinn, dat heescht déi dohinner ginn, ah jo, ech sinn interesséiert u Sciencen, dofir ginn ech dohinner. Op Schueberfouer geet keen hin, well en interesséiert u Sciencen ass. An et ass dat grad, wou mer drop uspillen, dat heescht mir soen, ok, Schueberfouer huet eigentlech ganz vill mat Wëssenschaft an Technik ze dinn, an ouni Wëssenschaft an Technik wier et net méiglech. An et sinn natierlech net nëmme Wëssenschaft an Techniksaachen dobäi, et sinn och e puer méi speziell Saachen dobäi. Mee dat heescht, mir wëllen d'Leit iwwerraschen, Datt souguer Spaass mat Wëssenschaft ka kombinéiert ginn. Soll ech Merci soen? Merci villmools, mir wënschen Iech ganz vill Succès.